keyboard yang punya feel Toki gurih gini siapa lagi kalau bukan Aula F75. Varian yang gue pegang sekarang namanya Thunder Black, yang udah pakai switch grey wood, yang udah pakai 5 pin. Gasketnya juga udah empuk banget nih, karena foam yang dibuat udah berlapis-lapis, bikin nyaman buat ngetik. Keycapsnya udah pakai PBT double shot, dan lagi lampu RGB-nya udah ada di semua tombol. Yang lebih mantap, F75 ini udah triple connection. Ada karet dan kaki kayak gini di bagian belakangnya. Dia juga udah bisa lu modif loh. Tapi bagi gua nggak perlu dimodif lagi, udah bagus banget nih. Yang mau keyboardnya bisa langsung cek di keranjang kuning ya.